Naimbag nga aldaw tay amin kakabsat. Siyak ni Mercedes Tuugan, agnaed ti Barangay Dinaratan, Salcedo, Ilocos Sur. 70 ket tawen ti tawen ko, may saak a retired teacher. Adda anak iti asawa anasingpet responsable kang runaan unay ti kinagdunguna kanyak nga asawa na kadagiti anak mi ken kadagiti apo mi awan sa bali ni Elias Tuugan. Naparaburan kami ti talo nga lalaki nga anak. Nakurapay tinagtaudak a pamilya, tamay salaeng nga nakitaltalon ti tatang ko, may samet nga agtagibalay tinanang ko. Ngem makunak, nga daan met iti abilidad ken prinsipyo dagiti naganak kada kami, nga 8 nga anak. Tawan met tinapuutak nga naglangan kami anangan ket naisakad damet ti panagbasa mi numan pay saan kam nga nakapagkolehiyo amin. Dimakkel kami nga kakabsat anakapadas nakasursuro, iti trabaho, iti taltalon man, ken uneg ti balay. Agsipod, tano sa dino ti ayan ti maubra, adda kami amin sa jay, nga agtitinulong. Napadasak tinagraep. Nagani nga nagusar ti rakem. Nagmula ti tabako, nagsibog nga gibaklay ti hos. Naggatod, nagtudok, agsungrod pay ti pugon na da idi papanan ni tatang. Tababasit pay idi dagiti kakabsat ko alalaki. Inawawir ko amin dagiti addik, uray lagkalkalyo identi sikat ken bakrang ko, nga mangsalsal labay kadakwada, ta every 2 years met nga ganak day dinanang. Napadasak tinagsipsipok, napadasak pay tinangay kayo, iti pantay. Dagita anaglawasak, iso, di nakapanunutak, nga masapol, nga makabasa ak, tapno, adda pagbalbaliwan, ti kasasaad ko, ket malipatak, dagita akinarigat. Idi nalpasak iti elementarya, ijay pag-eskulaan dya, yayan mi. Gapo, taadda, balay ti ikit ko sa Jay Quezon City, ijayak hanapan nag-first year ti high school, Ramon Magsaysay High School. Ngem gapo, ti iliw ko, ti pamilyak, iti panakayadayok kanyada. Sapay ket, magmagnaak lumapan ag eskwela, nauwan ti may patulod dagiti dadakkel ko mapagalawans ko. Iso nga idi nag 2nd year high school akon napanak ti Santa Lucia Catholic School. Imbag tada dormitoryo a libre mapagyanan dagiti estudyante nga saan at taga Santa Lucia. Magmagna kami kinitatang
Numaydak itulod idi iti malam ti Domingo. Awit ko tibag ngayan ti lupot ko. Awit met ni tatang. Tibagas ken kayo mausarek ti makalawas. Intun dumanon kami di kon kunig. Isuntulaengen ti isasakay ko ti kalesa. Adumanon ijay sentro. Kastan tumetlaeng manen nagawidak iti malem ti Biyernes. 2 pesos laeng ti balon ko a kwarta. Isu nga umanayen ti sanga bukel atumok asaba. Ngayon nakipangan no daduma. Naggraduarak iti high school. Nagsubliak nga rod ijay Manila. Nag-enrollak di University of the East. Iti kurso ng Bachelor of Science in Elementary Education. Kapota mas natatay nga anak metten idi. Nailiwliwag kon ti iliw ko. Tinang papig sa kanyak. Tigagar ko nga makalpas iti kurso. Financial problem, tinangnang runa anang parigat kanyak. Tauray no, igatang ko la kumatilibrok amasapul ko, ngem awan timabalin ko. Imbag lakit di, tadda ti library, akatulungak anang sulsulbar ti problema. Kaasi ni Apo Diyos, nakalpasak iti kursok. Ket dagos met, ang nakarwarak iti board exam, nakunada tatan isutilet. Nakaisurak met adagos, ditoy, Salcedo Central School, ngem dualawas laeng, gapo sa adda, may semestra nga saan mi nga kabaranggayan, nga nakaapan ijay Hawaii, iso, sinukatak. Ijaya kon, iskulaan jay ayan mi nga nagisuro, manipod 1967, agingga nga nagretiro ak, idi 2008. Nga nalpas ko ti 41 years iti serbisyo. Naud-udi nila kay ko ang naggraduar. Tanagbaliw-baliw ti kursuna. Mapanpay ko mga sumrek nga agpadi, taglipayano ti relihiyon da. Ngem saan anatuloy, tauray isuti kayat dagiti iikit na, ngalaen na, pagtungpalan na kuma. Ngem saan na anatuloy, taggayem kami idin, ket kunak, agkatuli ko kaa, ket nagmayat met. Iso, masakbay ang nagkasar kami, nagbunyag, akatuli ko. Kinasar na kami, Lady Diyos ti alwad na, a fathers, Anselmo Samson. Ta iso ti madama idi, a padi ti parokya. Naadaan kami ti talong anak, ni Elmer, ni John, ken ni Jumar. Nakalpas ti adalda, dagiti dua, ngem ti maysa, saan, gapo ta dakapkapoy ti ulo na. Napadas damet gamin, ti nga aga ama, ti
talon, agmula ti tabako, agis spray ti mangga, kan buy and sell ti tabako. Iso nga ni John, nga iso ti Han nga nagbasa, iso ti napigsa, akatulungan nila kay ko. Kadigiti iso amin at trabaho. Gapo sa bakasyon met, ti tiyempo ti tabako. Iso ni John, ti pamigsaan ni Papang na papan agbay and sell, ken kadagiti iso aminen at trabaho, tadda katulungan na, ket kinatulungan na, anang pabasa kadagiti anak mi adwa. No awan si dami, idi pagamuan laingen, tadda isang pet na nagduduma abilit, mapinalpal si itan na, isunton ti adubwen, ken iprito na, kat adanton pang rabi imi. No tiyempo ti panagtutudo, apan agsilaw, ti tukak, ken kengkeng, tapagbiag met amin dagita. Naragsak kanalaganlat ta kumamet ten ti kasusaad ti pamilyami. Uray numadawa pay laeng nga day idi. Dagiti kakabsat na agbasbasa. Ngem anyan anagkasang tinapasamak iti panakagudas ti biyag. Ti biyag na ni John. November 13, 1996. Alas 5, ti malem idi, adadwa lalaki, ngay may nagtugaw, iti sango ti ruangan ti balay mi, nga saan mi ngam ammo. Kat apag isumet idi, nga rumwar ti barumi, adda kami met iti uneg, kinipapangda, kat ngem pagamuan laingen, tadda nanalpaak itiruar. Timarayak, arimuar, nakita kon ti anak ko, anak kusbo. Inagawaak, ngay narakop. Ket naipukaw ko pay laeng, apo, pakawanem, ay awatem, to'y anak ko. Nagnadameten, nagitidwa lalaki apimanaw. Sala adameten, umaya karuba. Idi awandan, gapo tibutengda. Gapo laeng kano, iti panaka, pamabasol da, agus usar, ti may parparit nga agas, ti anak ko. Ngem kasano ti panagkunada, ket di pa'y agsigarilyo. Isutay kunadan, condemned without trial. Talo alalaki, ngagpaiso, dagiti anak mi. Ngem awan ti bisyo da, agsigarilyo. Wenno uminom ti arak. Sa dalaengan uminom metten, no mairayuda. Ngem saan damet amabarbartek, ngagis iskandalo ditan. Gapumet nga ta, tawan met kinipapang da, dagita abisyo, iso titinulad da. Dayta tinasakit, kinadagsen launay anapasamak iti pamilyami. Di kampay makaturturog idin, awan ganas amangan, agkakapsot awan pigsamin, kinilakay ko. Nagsango kami iti panganan, saan mi amagawidan, iti panagarubos tilwami. Gapu, tamalagip mi, maikawa kami, iti kaawan, ti maysan nga anak mi.
Uray kadagitoy at tiyempo, na namayman ken rigat, jak magawidan ti agsangit, numalagip ko isuna. Ngem pagyamanak launay iti Apo, ta inturong nak, indalan nak, ti panakapalag-an, iti dadagsen, asag sa gabaek. Ta iti maysa aparbangon, adyakon makaturog. Bimangonak, inalak ti Biblia, sakto inukrad. Nga inyarikap, ti tamudok. Ket iti nagsardengan na binasak. Iti Proverbio chapter 8 verse 35 kunana. Ti makasarak kanyak maadaan iti biyag. Ket makagunod iti parabor. Daytoy tinang silaw iti panunot ken pusok. Nang palag-an ti dadagsen ti triknak ken barokong ko. Tanalawlawagan ti isip ken panunot ko nga madiken saan gayam anasayaat tagidulin kin agem empen itigura ken sakit tinakem dagiti nakabasol kada kami. Sapay tadayta ngay kakamang ko ken Apo Dios isuntumet kuma ti panangipaay na ti parabor, ti biyag, ngagnanayon. Indaton min kini Apo Diyos, dayta anapasamak ti pamilyami. Taison ti manghusgar. Ket kunamin, Ama, pakawanem ida, tadida ammo, ti inararamid da. Thank you. Amen.